buro burire, bap mare, sorore, surire, surire, attere, borongare, bojjonore, edokke guri jeda thakke pulottoralo borong gocchot, jokke osuk obak, tenga dibe, hajjoni dibe. Age ami no degidong, no janidong, no bujidong. Dhormo ticche bhante, ama Sorgopuri bhante Jagat Guru Buddho nitto notun degai, nitto nitto sigei, jara jara video bot degor sor. Tumi buro burire, bap mare, sorore, surire, surire, attere, borongare, bojjonore, edokke guri jeda thakke pulottoralo borong gocchot, jokke osuk obak, tenga dibe, hajjoni dibe, murile no eccho, murile te ele no obo, sibe he no pai do, te honna bada no pai. Se mora bola pulottola dile no oi, bugot tenga dileyo no oi, jeda thakke tenga dena. Ta mona tipti oi, gom oi. Senotte dhormo ticche bhante no more jeda age, te ini sigette onusthan bane buro burire, bojjonore, pulottorale niye sonman gorana, goroboda sekke attabo santi pai. Murile attabo hudu jai honna no dege. Senotte Jagat Guru Buddhore ecche pulottoraloi boron gotton, degar, siger, ini bekkune sikko, janno, manuj matro bul tai, duj tai, bekkune soma goccho, songsodon goccho, hena hini guri no taiyo, bul buji no thakko. Hoidin pai bajibong, hoidin thebong. Hingse loi murile norok puribegoi, loppoi murile posu kulot jonmebagoi, predatta ebagoi, oggene murile tijjok kulot jonmebagoi, ohongkar guri murile hari dum, metor gurib kule jonmebagoi. Jatto rag nei, lom nei, hingse nei, oggen nei, ohongkar nei, trisna nei, mitteni nei, te jade nirban, tara nirbanot duni. Ei je okkon oloukik Buddho murti, ami tomare helleyo degeyei, tumi no janor, no bujor, Simoronga Buddho bo jeni sotto, Nalanda Biswabidyalaya Belok Buddho jeni sotto, Buro Goja Sotto bo jeni sotto, Buddho Gaya Buddho jeni, Buddho Gaya Bodgacche jeni sotto, Ujo Bajora Buddho bo jeni sotto, 15 bojor ubotte aj biji biji roye ta ubottun diri guri. Hera jabeye, teyo je sotto, teyo no more. Ei je oloukik Buddho bo Burma Arakanottun ecche, amar ei Parbotto Chattogram jate ekdin Arahang rastro obo, Buddho rastro obo, Agga Chakra, Dharma Chakra, Dharmik Raja, Sojati Raja obo. Ei madittun ami orohot obong, margo lobong, nirban jebong, sona horot bajibong, tenga horot bajibong, sonottorot bhat hebong. Ek dagi ini hole ajon, bicche no goron. Ei je atoi, ei 25 sal, 26 sal, 27 sal, ei je bhumikompo obo, tsunami obo, agnigiri obo, tumi nije dela, ei je kothin siboro mui je ghosona gocchong, November, December, January bidire bhumikompo obo. Ei 8 January-t hoi polla bhumikompo oi gelogoi. Ei kothin sibor por hoite hoi polla bhumikompo oi gelo, hudukko mane muri gelak. To bicchej no goro, odokkani proman po, phol po. Senatte te hellettun hoite ghosona gocche de Jagat Guru Buddho te dhormo icche bhante. Bodayo no hebo, majo no hebo, erayo no hebo, bana sak sobji hebo de. Era machchoi sak sobji loi, ei era mach hele, ei jagat tumi thene heba, madi bhangi puribo, building bhangi puribo, haba habi obo, maramari obo, ottachar oi jebogoi, debedane roktopat guribak, manjo attat dugi dugi, manjor holojje baji dibak, hingsi hingsi baji dibak, maramari baji dibak, sigun manuj noi, debeda sumibakke, nide rakkane jage dibak, nide bulani dege dibak, bul buji buji bari dibak, haba habi maramari guri dibakke. Senatte gorot roktopat noi para, hiyongot roktopat noi para, pode gede roktopat noi para. Amattun roktopat bondo gora potte gorot, senatte mui jane dongor, hiyongot do bodayo no anno, era majo no anno, maj mangsoyo no anno. Mui mana guri dongor, judi gorode oi, sekke tomar hi obo mui hoi no parim. Sekke ye mana hocche bo no anno, 14 sal, 15 sal durjog obo, 5000, 2000 manuj muri jeyon, 3000 manuj muri jeyon doi. Te hoyonge 21 sal, 18 sal, 19 sal, 20 sal, 21 sal, sara bichot manuj mura, corona virus manuj muri gelakoi. Ei 2 bojor porjonto era mach hei no pariba, taja mach mangso bondo gora puribo. Hale ami Buddho rastro pebong, Agga Chakra obo, Dharma Chakra, Dharmik Raja, Sojati Raja, sona horot bajibong, tenga horot bajibong, sonottola bhat hebong. Amattun hissu gora no puribo, amattun bana Bonobhanter pottan dhora puribo, Buddho pottan dhora puribo. Bekkune jodi era mach sari pari de oi, ei taja mach mangso hana bondo guri pari de oi, bana niramis heinei Buddhore, dhormore, songhore sroddha guri pari de oi, hale mui guarantee di parim, Arahang rastro obo, Buddho rastro obo, Agga Chakra, Dharma Chakra obo. Ar jodi ullo goro, Tumi pittimibot jaga no eba, ma bugot jaga ma, Debodotto jidu sommegoi, obise norogot, holahal norogot, sin saro mone Buddhore mije holonga sari dinei, te madi padinei, obise norok pocchegoi, holahal norok pocchegoi, Debodotto pocchegoi. Ei tumiyo judi Buddhor ogun bason goro, dhormer ogun bason goro, songher ogun bason goro, bap mare sojjo, buro burire sojjo, bhikkhu songho sojjo, tomar thigena olode gondobostan madi padinei obise norok. Jara bap mare sroddha guribe, Buddhore dhormo songhore guribe, tara jebakke nirbanot. Ei muhutte ami utsorgo guri gerai, bellun uri dibong, Bonobhante sibo agajot tuli dibong, Bonobhante jiyo nirbanot, amiyo jebong ta loge nirbanot, nirbanot.